Hello, Sokhay. How are you doing today? I'm good, teacher. Sorry, I'm late again. It's okay. I think other people are busy too, so I was waiting. Okay. Yeah. Okay, we will start in a few minutes. Let's see if other people can join. If not, we can just proceed quickly. Thank you. Okay, everyone, since we are 15 minutes late, let's get started. ចឹងថ្ងៃហ្នឹងយើងមើលទៅលើប្រធានបទ Introduction and Conclusion អូខេអញ្ចឹងយើងមាន4ចំណុចដែលយើងត្រូវមើលទី1ហ្នឹងយើងដឹងភាគច្រើនហើយថាតើ introduction ហើយនិង conclusion ហ្នឹងវាមានតួនាទីអីគេតែប៉ុន្តែចំណុចទី2គឺយើងមើលទៅលើបញ្ហាដែលយើងសរសេរសេចក្តីផ្ដើមហើយសេចក្តីបញ្ចប់ហ្នឹងតើវាមានបញ្ហាអីគេដែលយើងភាគច្រើនយើងច្រើនតែខ្វះខាតកន្លែងហ្នឹង Yes, and then we will look at two models for writing a strong introduction and conclusion. Okay, and you can read this introduction by yourself, but the key is that sometimes we believe that the introduction to the essay is not important, so we don't really frame it. ចឹងជាទូទៅ introduction យើងមិនមែនចេះតែសរសេរវាភាគច្រើនព្រោះខ្ញុំឃើញភាគច្រើនយើងសរសេរយើងផ្ដោតសំខាន់ទៅលើ body ដោយសារ body យើងមាន detail យើងមាន statistic យើងមានព័ត៌មានលម្អិតអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែ introduction ដូចខ្ញុំដាក់ក្នុង chat អញ្ចឹងយើងត្រូវគិតថាវាជា framing យើងត្រូវដឹងថាបញ្ហាវាមានច្រើនយើងអត់អាច address នៅក្នុង essay មួយបានទេអាហ្នឹងបើយើងគិតឲ្យងាយយល់ដូចយើងធ្វើវីដេអូនៅលើ YouTube អញ្ចឹងបើវីដេអូយើង2នាទីយើងអត់អាចនិយាយពីទាំងអស់បានទេអញ្ចឹងយើងត្រូវតែ frame ឬ issue ណាដែលវាអាច specific enough that you can address in 2-minute video or in an essay អញ្ចឹងទៅតាម word count របស់ essay យើងគឺយើងត្រូវ frame issue ហ្នឹងទៅតាមទំហំនៃ essay របស់យើងបើសិនយើងសរសេរ8000ពាក្យអាហ្នឹងយើងអាច address research question បានដែរតែបើសិនយើងសរសេរតែ250ពាក្យគឺវាអាច address បានតែ a single opinion ឬក៏ two opinions អីទេអូខេហើយចំណុចមួយទៀតក្នុង introduction ហ្នឹងគឺ structure yes when you write an essay you can have different word limits but make sure that you have 10% for each introduction and conclusion yeah so let's say if you are writing a 3,000 word essay then you should have a 300 word introduction 300 word conclusion or shorter and then 80% should be allocated to the body. So this is just a general rule to make sure your essay looks balanced. So we start 10% intro, 80% body, and 10% conclusion. And we will see along the way. Okay, let's take a look at the role of the introduction. So roles of the introduction and conclusion. So I'm going to read it before explaining. What does the introduction do? A good introduction provides the reader with an entry into the essay. It makes clear to the reader why you are exploring a topic and tells the reader what specific aspects to expect. An effective introduction has the key function of aiding understanding by establishing a relevant context or setting for discussion in the body of the essay. ចឹង role របស់ introduction គឺមាន3ហ្នឹងទី1គឺ provide a starting point បានន័យថាតើ reader របស់យើងហ្នឹងគាត់គួរតែចាប់ផ្ដើមគិតពី perspective ណា why and what specific context ចឹងហេតុអីបាន essay យើងសំខាន់ motivation របស់យើងក្នុងការសរសេរហ្នឹងភាគច្រើនយើងអត់សូវមានអាហ្នឹងទេតែពេលយើងសរសេរ writing នៅក្នុងថ្នាក់ភាសាអង់គ្លេសដូចយើងសេពី benefits of homework អីចឹងយើង forget ថា why it's important but in the real world you need to demonstrate why it's important otherwise nobody will read our essays
Okay, and what specific aspect to expect ហើយចុងក្រោយគឺយើងត្រូវ provide context ហ្នឹងគឺ what where why what where ហើយនឹង when ហ្នឹងហើយ setting តើ context របស់យើងនៅណា Okay and then និយាយទៅចំពោះ introduction បើចំពោះខ្ញុំផ្ទាល់ខ្ញុំតែងតែគិតប្រើការប្រៀបធៀបមួយដូចយើងដូចថាយើង guard the door យើងអ្នកបើកទ្វារឲ្យគេចូលទៅក្នុង party មួយឧទាហរណ៍ថាអ្នកចូលរួមមក party ណាអ្នកចូលរួមហ្នឹងសិតតែ leader របស់យើងហើយតែយើងនៅទ្វារអញ្ចឹងមុននឹងយើងឲ្យគាត់ចូលយើងមិនចេះតែឲ្យគាត់ចូលទៅព្រាវទេតែយើងត្រូវសួរថាគាត់មកហ្នឹងគាត់ដឹងថាគាត់មាន invitation អត់អាហ្នឹងស្មើនឹងថាតើគាត់ដឹងថាគាត់ expect អីគេអត់are you here in the right place and then you tell them some guidelines rule and regulation basically what to expect during the party. So it's the same way in your essay, you should orient your reader to provide them orientation so that they know what to expect from your essay, so that they know what they need to do to get the most of your essay. Okay, what about the conclusion? The conclusion is just as important as the introduction because the reader needs to experience a logical ending and a sense of completeness to the discussion. The conclusion is your last chance to show the reader that you have answered the assignment question. It could make a difference to the final assignment grade. The content of the conclusion is derived from the idea discussed in the main body of the essay or report. It does not add new ideas. Its function is to remind the reader of the main argument raised by summarizing and critically reviewing them. ចឹង conclusion យើងដឹងហើយបើយកឧទាហរណ៍មុនហ្នឹងពេលដែលគេចប់ party គេចេញមកវិញហ្នឹងយើងគាត់ទៅសួរនាំគេទៅ yeah មិនដែរសប្បាយអត់ that's an equivalent of saying reminding your reader what have they learned and what are some of the key points give them a highlights yeah give them a highlights of the significant ចឹង conclusion ហ្នឹងដូចខ្ញុំនិយាយចឹងវាទៅតាម essay ដែលបើ essay ហ្នឹងខ្លី review របស់យើងវាគ្រាន់តែ at a level of word or phrase ទេ តែបើសិនជាយើងឧទាហរណ៍ថាយើងសរសេរសភៅអញ្ចឹង conclusion យើងគឺមួយ chapter មកដើម្បី provide key highlights of the book ហើយចំណុចសំខាន់មួយទៀតគឺ it does not add new idea conclusion យើងអត់បន្ថែម new idea ទេគឺយើងត្រូវ bring everything to a close អូខេអញ្ចឹងមើលឧទាហរណ៍ទី1ដែលសិស្សគាត់រៀន first year music ជំនាញគាត់គឺតន្ត្រីហើយទៅគាត់សរសេរពីការនិពន្ធតន្ត្រីមួយបែប a musical composition. The introduction and conclusion paragraph in this critique of the third movement of Webern String Quartet 5 are short, but they are concise and appropriate to the narrow focus of the assignment and type of essay. More significantly, the way they are written clearly show the student understanding of their respective function. ចឹងយើងមើល introduction របស់គាត់ដែលគាត់ចង់សរសេរ critique គឺគាត់ចង់វាយតម្លៃទៅលើ movement ហ្នឹងតើការនិពន្ធមួយបែបហ្នឹងចឹងយើងមើលគាត់សរសេរ introduction របស់គាត់គឺគាត់ provide ដំបូងគឺ definitions and the third movement of Webern String Quartet Op 5 explore the notion of musical time and defy the classical presumption that music must have harmonic progression to define a clear trajectory. Webern instead create this trajectory through the use of counterpoint in structure, pitch, organization, timbre, and rhythm. ចឹងកន្លែងហ្នឹងដំបូងយើងឃើញគេ provide a definition គេ provide a explanation របស់ composer style ហ្នឹងបន្ទាប់មកទៀតគឺគាត់ identify aspect សម្រាប់analysis របស់គាត់ហ្នឹងគឺច្បាស់ហ្មងគឺគាត់នឹងនិយាយពី counterpoint in structure, pitch, organization, timbre, and rhythm ចឹងយើងដឹងហើយនៅក្នុងហ្នឹងគឺការសរសេររបស់គាត់ហ្នឹងគឺ structure one main idea, pitch, organization 2, timbre and rhythm 3ចឹងគឺគាត់មាន3 main idea យើងមើលទៅតាម comma របស់គាត់ហ្នឹងចឹង counterpoint ហើយយើងមើល the student achieved that in just 2 sentences ចឹងបើសិនយើងអត់ plan introduction យើងទេបើសិនយើងចង់ communicate ប៉ុណ្ណឹងជួនកាលយើងសរសេរ too much. Okay, and then conclusion. In just 23 bars, Webern define an atonal harmonic language and use it as a springboard from which to explore ideal musical time and create forward motion without traditional harmonic or melodic progressions. It is the counterpoint between intervallic cells,
rhythmic motifs, timbre, and section that give this movement its drive and clear trajectory. Atonality provided new dimension of musical expression in the 20th century, characterized by expanded use of new tone colors and expanded techniques. Chắc là nó viên technical information ច្រើនពី music ហ្នឹងប៉ុន្តែយើងមើល conclusion របស់គាត់គឺគាត់ review style and technique with evaluative language ចឹងនៅក្នុង conclusion ភាសារបស់យើងគឺយើងត្រូវប្រើ evaluative language គឺភាសាដែលយើងអាច provide assessment of something right conclusion ផង assessment ផងថាតើយើង assess លឿនមិនយើងវាយតម្លៃរបៀបម៉េចហើយធ្វើម៉េចឲ្យ fair នៅក្នុង academic writing យើងអត់វាយតម្លៃថា something is completely bad ឬក៏ completely good ទេតែយើងត្រូវ provide ដូចអានេះចឹងគេថា in just 23 bars អាហ្នឹងគឺជា type of evaluation នៅក្នុង academic writing ហើយin just 3 words he managed to convey ឬក៏ in just 8 syllables he managed to explain អីចឹងទៅ remind reader of the key aspects it is the counterpoint ចឹង counterpoint ហ្នឹងជា key idea ចឹងគាត់ remind កន្លែងហ្នឹងហើយនឹងចុងក្រោយគឺ link essay ហ្នឹង to a broader thing the end sentence place the composition in a larger context point to the influence of atonality in musical expression ចឹង conclusion ដែលវា strong គឺវាមិន end the essay ទេប៉ុន្តែវា answer question ថា what so what's next yeah so they read your essay but then so what is the connection to the broader field so if you write a short essay you need to include a sentence or two to talk about that if you write a longer essay you may dedicate a whole paragraph for that and if you write a book then your whole section should point out the significance of your book for the entire field. Okay, now let's turn our attention to the problem. So for introduction, yeah, there are two problems that people normally face. The first one is the introduction is too short. A short introduction may not provide sufficient background information to help the reader understand the topic and issues involved completely. អញ្ចឹងជួនកាល introduction យើងសរសេរវា too short ហើយ too short ហ្នឹងវា depend ទៅលើ writing style របស់យើងដែរអ្នកខ្លះគាត់ចេះសរសេររបៀប concise គេហៅថា concise ដូចខាងលើនេះអញ្ចឹង it's not long but it really get us straight to the point of the essay អ្នកខ្លះគាត់សរសេរគាត់អត់ទាន់អាច condense ចឹងបានទេអាហ្នឹងទៅតាមភាសារបស់យើងអញ្ចឹងហើយបានពេលយើងរៀន speaking យើងរៀន collocation រៀនអីហ្នឹងដើម្បី improve your level of vocabulary so that you can be more specific in what you try to say អញ្ចឹងបើសិនយើងប្រើពាក្យទូទៅច្រើនពេកជួនកាល it's too short ដូចភាគច្រើនយើងឃើញ essay សរសេរនៅក្នុង ILA ណាគេដាក់មក in generally អីចឹងទៅបន្តមកទៀត get into the issue ហ្មង and it's too short it doesn't provide enough orientation Number 2 the introduction focuses on telling the reader what the essay is about yes scope element okay the introduction focuses on telling the reader what the essay is about ចឹងអា scope ហ្នឹងដូចខាងលើនេះអញ្ចឹងបើយើងប្រើ scope យើងប្រើតែ predictor ទេយើងអត់ provide detail ទេដូចអាពាក្យ structure pitch organization timbre and rhythm ហ្នឹងក្នុងភាសាបច្ចេកទេសគេហៅវាថា predictor បានន័យថាពាក្យហ្នឹងគឺជួយឲ្យអ្នកមើលដឹងថាតើគាត់អាចរំពឹងនឹងអានអីនៅក្នុង body paragraph ប៉ុន្តែយើងអត់ឲ្យព័ត៌មានអីថែមទៀតទៅលើ predictor ហ្នឹងទេOkay, and this is a second year education on the idea of Paulo Freire about 4% of total length ចឹង 4% ហ្នឹងគឺវា too short ហើយព្រោះយើងនិយាយថាជា rule of thumb ពាក្យថា rule of thumb ហ្នឹងបានន័យថាជារូបមន្តដែលយើងស្រួលចាំណាវាមិនត្រូវទាំងអស់ទេប៉ុន្តែរូបមន្តដែលយើងស្រួលចាំហ្នឹង rule of thumb it should at least occupy 10% of the entire essay so as you can see here let's read a bit. Paulo Freire was a Brazilian educator who was well known for his idea that education was never neutral and always political. I will introduce and critically evaluate 3 of Freire's main ideas, which are the banking concept of education, praxis, and conscientization.
I will then explain how he believed education had the power to transform society because Freire believed education could serve as an instrument of either oppression or liberation. អញ្ចឹង problem introduction ហ្នឹងអីគេទី1វា too short វាតែ 4% of the entire essay មួយទៀតវា give so too much preview. More background information is needed to understand the word never neutral and always political. For example, some explanation about Paulo Freire and the time he lived would help to reader to understand why he saw a link between education and politics. ចឹងកន្លែងហ្នឹងយើងមើលទៅ role of introduction យើងមើលខាងលើនេះវាត្រូវ provide context វាត្រូវ provide why ហើយ what aspects to expect យើងមានហើយ what aspect to expect ហើយគាត់ provide extra detail ទៀត but we don't know why they pick this topic អត់ដឹងថាវាហេតុអីបានវាសំខាន់ទេហេតុអីបានការគិតរបស់ Paulo Freire ហ្នឹងវាសំខាន់តើគាត់ជាអ្នកណាអញ្ចឹងណាហើយមួយទៀត relevant context តើគំនិតរបស់គាត់ហ្នឹងវាចេញពី context ណាមកតើគាត់ជា researcher គាត់ជា philosopher គាត់ជា economist គាត់ជា artist like basically គាត់ជា educator but in what context ហេតុអីបានគាត់ develop an idea that education is never neutral and always political ហ្នឹងមកណា Yeah អញ្ចឹង introduction ទៅ make sure ថាយើង prepare your reader before heavy discussions អញ្ចឹងវាមិនមែនគ្រាន់តែយើងសរសេរឲ្យទៅបានទេយើងត្រូវថាតើដើម្បីឲ្យ reader របស់យើងនឹងចូលទៅដល់ analysis of the body តើគាត់គួរតែដឹងអីគេដើម្បីឲ្យគាត់អាច make sense of the body better conclusion okay conclusion គឺមាន 3 problem the conclusion is too similar to the introduction this is problematic because of their expected role in the piece of writing are not defined clearly អញ្ចឹងឃើញពេលយើងរៀនភាសាអង់គ្លេសបើសិនយើងចាំបានពេលគេ say conclusion ហ្នឹងជួនកាលគេឲ្យយើង restate the introduction អាហ្នឹងគឺជាការឲ្យយោបល់មួយដែលជួនកាលវាអត់ជួយយើងទេវាធ្វើឲ្យការសរសេររបស់យើងនឹងវាជ្រាំដែរវិញ Conclusion should not be similar to the introduction it should focus on the same problem but it should not be exactly the same អ្នកខ្លះគាត់គ្រាន់តែ paraphrase introduction ហ្នឹងទៅជា conclusion Okay, and then you can see the same expression and statement highlight appear in both conclusion and introduction. ចឹងឧទាហរណ៍ទី1ដែលបង្ហាញពី problem ហ្នឹងចឹងយើងឃើញកន្លែង highlight ពណ៌ខៀវហ្នឹងហើយគឺ exactly the same អ្នកខ្លះគាត់អត់ exactly the same ទេក៏គាត់ paraphrase Yes ប៉ុន្តែយើងមើលទៅតិចទៀតទៅ model យើងដឹងហើយរបៀបយើងសរសេរ conclusion យើងសរសេរមិនយើងអត់តាមពិតយើងអត់ត្រូវជ្រាំដែរជាមួយ introduction ទេចឹងបញ្ហាទី2 The conclusion consists of general and vague statements that do not remind the readers of the key issues ចឹងជួនកាល conclusion យើងសរសេរទៅវាសពេចសពិលពេកវាអត់ច្បាស់ Yeah, these sentences from the conclusion are too vague. It is clear that geography of production and consumption are associated. The associated nature of production and consumption as well as the relation to sweatshop is clear. ចឹង conclusion ខ្លះគាត់គ្រាន់តែ announce ថាIn conclusion, it is clear that homework is beneficial. In conclusion, it is evident that when students do a lot of homework, they will improve their thinking. ប្រភេទ conclusion បែបហ្នឹងវា vague ដោយសារវាអត់តាក់ទងអីទៅនឹង essay របស់យើងវាដូចជា new topic sentence អញ្ចឹងបើយើងអានណាវាដូច new topic sentence សម្រាប់ essay មួយអញ្ចឹងប៉ុន្តែ essay យើងបាន analyze ឲ្យអស់ហើយយើងបាន provide detail ហ្នឹង in the body ហើយនៅថ្ងៃសុកយើងនឹងមើលថា let's say body ស្អីមិនប៉ុន្តែនៅក្នុង body យើងជាទូទៅគឺយើង provide enough detail so the reader should know something more specific ចឹង conclusion របស់យើងក៏វាត្រូវ specific ដែរវាអត់ត្រូវនៅ general ចឹងទេព្រោះអាហ្នឹងដូចបើនិយាយឲ្យ apply ទៅឧទាហរណ៍ថាយើងស្ដាប់ការនិយាយយើងស្ដាប់ lecture យើងស្ដាប់គ្រូបរៀនដូចថាគាត់និយាយ2ម៉ោងទៅលើប្រធានបទមួយតាក់ទងទៅនឹង free market economy ទីផ្សារសេរីអញ្ចឹងណាដល់ពេល in conclusion គាត់និយាយថា economy is important it doesn't make sense right because after 2 hours you're supposed to know more details about that and the conclusion should reflect that knowledge អញ្ចឹងបើសិនជាយើងគិតថា introduction your reader know less about the topic and in conclusion they should know more about the topic so your conclusion should be able to capture more specific focus
than the introduction because they have already spent time reading your body and they already have the new knowledge from your details in the body. So you should be able to make a more specific conclusion. Instead, it's more be useful to state exactly what is clear about the associated nature of consumption and production. Chẳng đôi kháng khổng này chẳng production and consumption are essential economic activity. The primary function of production is two. The primary function of consumption is two. Chẳng khi cái lại ní cái conclude nắng cứ cái concludeដោយសារគេដឹងថា reader បានអានអានឹងហើយអញ្ចឹងគេសង្ខេបអានឹងមកវិញគេអត់ make a assumption ដែលជា general ទេ Okay ដូចជា example នេះដែលគេឲ្យអញ្ចឹងសំណួរសួរថា what specific development what limits exactly yeah these development អញ្ចឹងពេលយើងសរសេរបើសិនជាយើងប្រើពួក pronoun ពួក ដូចជា these that these though អីហ្នឹងអាហ្នឹងយើងត្រូវ specify បើសិនជា reader គាត់អត់មាន reference ទេអាហ្នឹងយើងអត់ make sense ទេជាមួយ reader របស់យើងណា Okay and then problem number 3 the conclusion is too short អាហ្នឹងដូចតែ introduction អញ្ចឹងជួនកាលគឺជួនកាលវា too short វា not even 10% of the essay in this example it's only 3%. The relationship of power within text study for this course are extensive and various. They are usually represented in terms of power of one over the other or in terms of resistance to that power. Okay ចឹងសង្ខេបមកវិញ introduction គឺវាអាចមានពីរ problem វាអាច too short ឬក៏វាអាច provide too much detail about the body ចឹង introduction គឺយើងអ្វីដែលត្រូវ provide គឺ orientation and context and motivation តើហេតុអីបានយើងសរសេរ essay ហ្នឹងហេតុអីបានវាសំខាន់តើអ្នកមើលគាត់គួរតែ prepare អីគេខ្លះដើម្បីយល់ body របស់យើងហ្នឹងហើយបន្ទាប់មកទៀតបាន context របស់យើង conclusion គឺមាន3ដូចគ្នាទី1 conclusion របស់យើងគឺ too similar to the introduction ហើយបើយើងចង់ contrast វាត្រូវគិតថាពេលដល់ conclusion អ្នកអានរបស់យើងគឺគាត់ចេះច្រើនជាងពេលដែលគាត់អាន introduction ដោយសារគាត់បានអាន detail របស់យើងនៅក្នុង body ហើយអញ្ចឹងយើង conclude ត្រូវតែ reflect that kind of knowledge more knowledge that they have problem number 2 គឺ provide vague statement ដូចខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹង but if your readers are more knowledgeable now you can make a stronger conclusion by being more specific and focused problem 3 គឺ the conclusion is too short and then you need to remember the 10-80-10 rule 10-80-10 Okay, so in the last 20 minutes, let's take a look at a model for constructing introduction and conclusion. ចឹង introduction ដូចខ្ញុំនិយាយចឹងដោយសារតែ reader យើងគឺគាត់ថ្មីចឹងយើងត្រូវមាន context ឲ្យគាត់ context បន្តមកទៀតបានចូល topic focus តទៅទៀត thesis statement យើង make a statement មកថាយើងចង់ស្អីពីអីបន្តមកទៀតគឺ scope ដែលហៅថា predictor ហ្នឹងអាហ្នឹងគេហៅថា funnel introduction តែពិតវាមាន technique ច្រើនប៉ុន្តែអា funnel ហ្នឹងវា most common useful ហើយ let me spell funnel again funnel introduction ហ្នឹងគឺ general to specific ហ្នឹងហើយពាក្យ funnel ហ្នឹងដូចជីឡៅយើងប្រើចាក់សាំងរៀងវាអញ្ចឹងគឺពី broad to small អញ្ចឹងយើង start ពី broad context topic focus thesis statement and scope yes and you can read this later in detail for now I will just explain it briefly Okay អញ្ចឹងយើង highlight កន្លែងនេះមួយដែលចង់ឲ្យអ្នកនរគ្នាមើលយល់ Okay អញ្ចឹងបើសិនជាយើងមើល structure ណាអញ្ចឹងក្នុងហ្នឹងវាមាន4វាមានធាតុ4ណា context topic thesis and scope in terms of proportion the context and topic focus make up about 2/3 of the introduction អញ្ចឹងនៅក្នុង10% របស់យើងហ្នឹងយើងចំណាយពេលច្រើនទៅលើ context ហើយនិង topic focus thesis statement ហើយ scope ហ្នឹង usually it's the last sentence
អាច one ឬក៏ two អញ្ចឹងណាប៉ុន្តែ the rest should be the context and the topic focus អញ្ចឹងអាហ្នឹងវាសឹងតែ2ភាគ3នៃ introduction ហើយអាក៏ទុយក្រោយនោះគាត់តែ thesis ទេ yeah អញ្ចឹងអាហ្នឹងបើសិនជាយើងចង់បានជា rule សម្រាប់ចាំណា provide context establish the topic and then make a thesis and then indicate the scope អញ្ចឹងក្នុងនេះគេប្រាប់ហើយខ្ញុំនឹងអាន yeah context give the background and circumstance surrounding the topic or issue ដូចខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងដូច topic មុនអញ្ចឹងបើយើងនិយាយពី Paulo Freire គាត់ Brazilian educator ហើយប៉ុន្តែ what kind of context តែគាត់បាន idea គាត់មកពីណាគាត់ជា educator ប៉ុន្តែគាត់ study អីគេគាត់ work with population ណា yeah that's the context that we need to establish អញ្ចឹង context វាអាចជា historical ឬក៏ statistical facts យើងអាចប្រើលេខមកនិយាយក៏បានយើងអាចប្រើ history ក៏បានយើងអាចប្រើ theory ក៏បានដែរបើសិនយើងនៅក្នុងមុខវិជ្ជាខ្លះយើងត្រូវ say ពី theory ឬក៏យើងប្រើ definition ជា quote ជា paraphrase របស់អ្នកណាគេអញ្ចឹងណាអូខេកន្លែង warning នេះក៏សំខាន់ដែរ do not start with a question or a series of question or a story yeah អញ្ចឹងអា question ឬក៏ story អីហ្នឹងអាហ្នឹងសម្រាប់ public speaking ទេវាអត់សម្រាប់ academic writing ទេបើសិនជាយើងឡើងនិយាយជាសាធារណៈអីវាបានអាហ្នឹង that's the good technique ប៉ុន្តែ academic writing you need to frame it more yeah អញ្ចឹងយើងអាចអាន in detail ទៅ topic focus is what the essay is specifically about អញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងគឺចូលដល់ focus របស់យើងហើយគឺបន្ទាប់ពីយើងនិយាយ context អីមកយើងត្រូវ indicate ថា topic យើងអីគេ yeah explain the main reason for writing the essay and identify the central issue related to keywords in the assignment questions អញ្ចឹងយើងត្រូវដឹងថាក្នុង topic របស់យើងហ្នឹងពេលដែលយើង provide context ហើយហេតុអីបានយើង motivated to know more about that to write more and then what are the central issue you will explore thesis statement is your point of view or position on the topic or issue អញ្ចឹង thesis statement ហ្នឹងគឺជា sentence ដែលសំខាន់បំផុតហើយនៃ introduction របស់យើងហ្នឹងដែលបង្ហាញថាតើយើងចង់សរសេរពីអីអញ្ចឹង topic ហ្នឹងគឺ broad តែ thesis statement ហ្នឹងគឺវា one sentence ហ្មងគឺ tell okay and scope identifies specifically the main point of discussion to be covered ideally in the order they will be presented okay so I recommend that after this class you already have the material please read it again one more time to get a sense like okay this is the context this is the topic this is the thesis statement and this is the scope and if you follow this model you will have a really strong introduction to any assignment questions អញ្ចឹងយើងអាចហ៊ានថ្នាក់ master ទៅវាអាចមាន assignment ផ្សេងក៏យើងប្រើ model ហ្នឹងដែរក្នុង IELTS ក៏យើងប្រើ model ហ្នឹងដែរគ្រាន់តែវា shorter នៅក្នុង IELTS វាតែ250ពាក្យឯងអញ្ចឹងយើងសរសេរទៅតាមហ្នឹងប៉ុន្តែ the basic rule is the same okay អញ្ចឹងកន្លែងនេះយើងអាចមើលមក how does the model work we don't have time to read through this but I can show you on the right hand side here for the context we have facts definition and quotation គឺគេប្រើ3ហ្នឹងដើម្បី establish context ឲ្យឃើញទំហំវាធំឯ context ហ្នឹងគឺត្រូវតែ provide បើអត់មានអាហ្នឹងទេបើយើង start មកខាងក្រោមហ្មងគឺ reader យើង is a little bit confused ព្រោះយើងត្រូវចាំថា writing តែកាលណាវាកាន់តែ abstract វាកាន់តែ confused អញ្ចឹង at least គឺយើងត្រូវ provide context ទោះបីនៅក្នុងការសរសេរទស្សនវិជ្ជាក៏ដោយយើងគិតថា philosophy វាអានទៅវាច្រើនធ្វើឲ្យយើងច្រឡំអត់ងាយយល់អីចឹងណាប៉ុន្តែក៏សភៅទស្សនវិជ្ជាក៏គេនៅតែ provide អា context នឹងដែរថាអ្នកណាគេគាត់កើតនៅណាឪពុកម្ដាយគាត់ជាអីគ្រួសារគាត់នឹងជាគ្រួសារប្រភេទណាគាត់រស់នៅក្នុងសង្គមបែបណាសង្គមមានវណ្ណៈឬក៏សង្គមអីចឹងបន្ទាប់មកទៀតបានគេចូលទៅដល់ philosophy របស់គាត់ហ្នឹងអា context ហ្នឹងវាជួយឲ្យយើងមើលទៅឃើញអាទិដ្ឋភាពហ្នឹងវាច្បាស់បើសិនយើងអត់មានអាហ្នឹងវាចេញតែ theory មកហ្មងក៏យើងពិបាកយល់ដែរអូខេបន្ទាប់មកទៀតគេមាន topic focus ហើយបានគេ make a thesis here and the scope អូខេ
Okay, and here is when they provide it to the practice. Chẳng cái lại ní dân khơi nhé, mình contact sentences. Dạ, dân mơ tới sentence đó đã chỉ contact. Dạ, nó còn chỉ practice activity bao dân tế. Hay sentence nó chỉ topic focus, sentence nó chỉ thesis, sentence nó chỉ scope. Chẳng nè. Dạ, chẳng bị dân sẽ cứ dân sẽ tạm năng này. Yeah, this is more practice. Chẳng hạn đấy kia mean some variation. Chẳng chung cá có cái ai mix it around này. Bạn này thà kì chung cá cái ai ta cái topic hay bạn cái context chẳng nè. Yeah. Rồi có thesis statement hay bạn context chẳng thesis statement ai ta nơi lứa của bạn này. Yeah, chẳng là nắng bê đại dương là more comfortable cho mùi đằng formula đằng hái cư dân ai be more creative vậy. Từ bốn cư dân thử follow steps ấy, và tọa mà tích cư dân ai be creative. Okay, chẳng hạn ní essay introduction hay bởi dân chọn sẽ report mơ kháng khổ ní. Ní cứ chia report introduction ấy. Cứ sẽ mẹ biology lab report, rồi có medical science lab report ấy, có cái phần năng này cứ contact cái này cái per facts, tọa mà tiết cái miền topic, tọa mà tiết cái miền thesis statement hay cái miền scope. Okay. Hello teacher. Yes, please. Teacher ចង់ clarify បន្តិចកន្លែង context ហ្នឹងយើងមាន fact មាន definition និងមាន quotation ហ្នឹងយើងអាចយើង select មួយទៅមកប្រើទេឬក៏នៅក្នុង context ហ្នឹងយើងត្រូវប្រើទាំង3ហ្នឹង 4 ហ្នឹងវាគ្រាន់តែជា suggestion ទេតាមពិតវាមានច្រើនជាងហ្នឹងទៀតណាវាមានអីផ្សេងទៀតប៉ុន្តែវាទៅតាមទំហំ essay របស់យើងបើ essay របស់យើងវាវែងវា2000ពាក្យអីចឹងណាយើងត្រូវតែប្រើមួយនិយាយទៅបើសិនជាមាន space យើងប្រើកាន់តែច្រើនកាន់តែល្អអញ្ចឹងណា អូខេ Yeah ព្រោះអាហ្នឹងវាអត់មានជារូបមន្តថាយើងត្រូវប្រើតែមួយទេតាមពិតយើងប្រើកាន់តែច្រើនកាន់តែល្អអាហ្នឹងគេហៅ evidence evidence ហ្នឹងឲ្យតែយើងបកកែសរសេរនិយាយទៅគឺយើងប្រើកាន់តែច្រើនកាន់តែល្អកាន់តែ strong តែយើងមានបែងចែកថាតើមួយណាគួរតែដាក់មកមុន ជាទូទៅតាមប្រភេទ essay របស់យើងបើសិនជា essay របស់យើង focus more ទៅលើ theory បើថាយើងចង់ analyze theory មួយឧទាហរណ៍ថាគេយក theory មួយតាក់ទងទៅនឹង free market capitalism ឲ្យយើង analyze ឧទាហរណ៍ណាអញ្ចឹងយើង start ពី fact ល្អជាងព្រោះយើងចង់បានអ្វីដែលយើង analyze ហ្នឹងឲ្យវារៀង closer to the body អញ្ចឹងណាតែបើសិនយើងចង់យកfacts យើងចង់យក statistic ហ្នឹងមកវិភាគថាតើវាត្រូវអត់ណាអញ្ចឹងជាទូទៅគេ start it later so what you going to analyze will be later នៅក្នុង context របស់យើងណាអូខេ Yeah ព្រោះបន្ទាប់ពី context អីគេយើងមើលនៅក្នុងformula នេះបើសិនយើង follow step នេះបន្ទាប់ពី context វា topic focus តើគេអញ្ចឹងបើសិនជាយើងចង់វិភាគទៅលើអីគឺយើងសរសេរ context ហ្នឹងដាក់វាមកចុងក្រោយមកអាហ្នឹងគេហៅcoherent strategy ក្នុងការសរសេរយើងបើយើងចង់ឲ្យ idea យើងវាជាប់គ្នាទៅរហូតហ្មងកុំឲ្យវាដាច់ត្រូវព្យាយាម order idea ហ្នឹងធ្វើម៉េចឲ្យមួយ step ហ្នឹងវាតគ្នាចឹងបានយើងឃើញនៅក្នុង text ដែលគេសរសេរពីទស្សនវិជ្ជាអីពេលដែលគេនិយាយពីប្រវត្តិរបស់ទស្សនវិទូហ្នឹងគេនិយាយពីដំបូងថាគេព្រោះជាទូទៅគេអត់យកព័ត៌មានទាំងអស់ហ្នឹងមកវិភាគទៀតទេគេយកតែគំនិតរបស់គាត់មកឯងអញ្ចឹងចានៅក្នុងហ្នឹងបើសិនយើងចង់ដាក់ fact definition and quotation គឺយើងអាច mix it around ទៅប៉ុន្តែ principle គឺអ្វីដែលយើងនឹង more related to your topic focus should put it later Okay so that's a good question right អញ្ចឹងដល់ថ្ងៃសង្ខេបមកវិញគឺបើសិនជាអាហ្នឹងវាកាន់តែច្រើនកាន់តែល្អយើងបើយើងប្រើ fact theory definition បាន quotation បានប្រើទៅប៉ុន្តែយើងត្រូវគិតពី essay របស់យើងដែរតើយើងមានប្រមាណពាក្យក្នុងការសរសេរណាជួនកាលយើងសរសេរបានតែ
ខ្លីអញ្ចឹងយើងអាចប្រើទាំងអស់នឹងបានទេយើងទៅ choose Okay, let me spend the last 10 minutes quickly on the conclusion and also reserve some time for question ចឹង conclusion វាដូច introduction ដែរគាត់វា inverted funnel វាពី specific ទៅ general វិញប៉ុន្តែអា specific ទៅ general ហ្នឹងដូចខ្ញុំនិយាយចឹងវាត្រូវតពី body essay យើងមកមិន flip អា introduction ទេភាគច្រើនអ្នកសរសេរគាត់ flip អា introduction យក introduction ហ្នឹងមក paraphrase វិញទៅវិញអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងអានមក introduction ហើយ conclusion ហ្នឹងដូចកញ្ចក់ឆ្លុះគ្នាអញ្ចឹង but it should not be like that ព្រោះត្រូវចាំថាដល់ពេល conclusion អ្នកអានរបស់យើងគឺគាត់ចេះច្រើនហើយគាត់អត់ដូច introduction ទេ introduction គាត់ gonna get ready ទេដល់ body គាត់ get a lot of details so in conclusion គឺយើងអត់អាច conclude ដូច intro បានទេគឺអ្នកអានរបស់យើង is a different person they know more now ចឹង conclusion គឺ signal the end of the essay អាហ្នឹងសំខាន់ review main argument អាហ្នឹង highlights thesis restatement ហ្នឹងហើយចឹងយើង restate អាកន្លែង thesis ហ្នឹងឡើងវិញហើយបន្ទាប់មក end sentence ចឹងគេ explain model នេះហើយ signal the end for the essay common practice among students include using a heading ចឹងបើសិនជា writing របស់យើងវាវែងវាមាន section ចឹងដូចយើងមាន chapter ដូចយើង say research paper ឬក៏ report អីចឹង section យើងវាមាន title ហើយអាហ្នឹងគេហៅ signal ហើយ conclusion right តែបើសិនជាគាត់សរសេរ essay ដែលវាអត់មាន section វាអត់មាន heading វាអត់មានចំណងជើងចឹងយើងអាចប្រើពាក្យ in conclusion to sum up overall ឬក៏ finally ដើម្បីបង្ហាញថាយើងកំពុងតែ conclude ហើយបន្តមកទៀត review or main argument a review is more than a summary of the main points it use evaluative words to show how and why the point discussed are significant in relation to the assignment question and thesis. A summary restates the main point. Do not add new information. អញ្ចឹងកន្លែងនេះអ្វីដែលយើងសំខាន់ហ្នឹងគឺយើងត្រូវចេះ write a review អញ្ចឹងក្នុងភាសាអង់គ្លេសពេលយើងទៅរៀនឧទាហរណ៍ថាយើងរៀនសាក master អីគេឲ្យយើង review the key argument ពាក្យ review ខុសពីពាក្យ summarize ពាក្យ summarize គ្រាន់តែយើងអាន argument ហ្នឹងហើយយើងសង្ខេបវាឲ្យខ្លីជាងមុនឧទាហរណ៍ថាយើងអានសភៅបន្ទាប់មកទៀតយើងសរសេរ paragraph អាហ្នឹងហើយ summary បានន័យថាគេមិនបាច់អានសភៅក៏បានដែរគេអាន paragraph យើងទៅអាហ្នឹងគឺជា summary ណាអញ្ចឹងអាហ្នឹងឧទាហរណ៍ថាសភៅអញ្ចឹងយើងអាន vlog អានអីជួនកាលសិស្សឬក៏និស្សិតអីគាត់អត់ចង់អានសភៅពេញគាត់គ្រាន់ចង់បានជា general idea ឬក៏គាត់ត្រូវការធ្វើ assignment បញ្ញាប់អីចឹងគឺគាត់ទៅអាន book summary ហើយ book summary ហ្នឹង exactly like the whole book គាត់តែវាអត់មាន detail អីឲ្យយើងទេប៉ុន្តែពាក្យ review គឺត្រូវតែមាន evaluative words ត្រូវតែមាន active verb adverb adjective ថាតើអាហ្នឹងវាជា critical piece ឬក៏វាជា beautiful artistic composition ឬក៏បើយើងនិយាយពី economy វិញវាគឺជា important theory to make sense of 21st century ឬក៏ yes to illustrate how Cambodia survived the genocide អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងពាក្យ review នៅក្នុង academic writing វាមិនបានន័យថា summary ទេវាបានន័យថា evaluation អញ្ចឹងពេលដែលយើងសរសេរ book review យើងអត់សរសេរ book summary ទេអញ្ចឹងដែលក្នុង academic writing អីយើងឮពាក្យ book review ហ្នឹងមិន it's not a book summary it's a book evaluation book review ឧទាហរណ៍ថាអ្នកមួយសរសេរសភៅពីប្រវត្តិសាស្ត្រប្រវត្តិសាស្ត្រនៃអង្គរវត្តអញ្ចឹងទៅបើយើងធ្វើ book summary គឺយើងយកអាប្រវត្តិសាស្ត្រហ្នឹងទៅដែរមិនសេខ្លីជាងមុនតែបើយើងធ្វើ book review យើងត្រូវយក source ផ្សេងទៀតមកជួយយើងដើម្បីឲ្យ evaluate ថាតើអាសភៅប្រវត្តិសាស្ត្រអង្គរវត្តហ្នឹងវា comprehensive ឬក៏វាបាត់ផ្នែកណាខ្លះវា miss important details ឬក៏វាមាន information ខ្លះពីស្ដេចជំនាន់ណាដែលអត់ទាន់គ្រប់ជ្រុងជ្រោយអីចឹងណាអាហ្នឹងគឺការគិតរបៀប book review ហើយYeah, the same way in your conclusion after you signal the end like in conclusion then you need to review ហ្នឹងគឺមិនមែន summarize ទេគឺត្រូវតែផ្ដល់ analysis របស់យើងហ្នឹងឡើងវិញមកបន្ទាប់មកទៀត thesis restatement ដែលយើងត្រូវ restate thesis របស់យើងឡើងវិញហ្នឹងអញ្ចឹងពេលដែលយើង review អា key argument ហ្នឹងហើយយើង draw conclusion
អាហ្នឹងអា thesis restatement ហ្នឹងអាហ្នឹងគឺជា conclusion នៅក្នុង conclusion របស់យើងហើយគឺចំណុចចុងក្រោយដែលយើងចង់ប្រាប់បើសិនជាក្នុង public speaking គេហៅថា take home message ណា take home message បានន័យថាបន្ទាប់ពីអាន essay របស់យើងមកយើងដឹងហើយអ្នកអានរបស់យើងគាត់អាចចាំ the whole essay ទេ it's not possible but what is the key highlight បានន័យថា one sentence that they can take home បានន័យថាបើគាត់អានសភៅយើងតើស្អីគេដែលជាមួយចំណុចដែលគាត់ត្រូវតែចាំណាគាត់អត់អាចចាំ the whole book បានទេតែគាត់អាចចាំ key argument របស់យើងមួយអាហ្នឹងហើយ thesis restatement ណាបន្ទាប់មកទៀត end sentence end sentence ហ្នឹងគឺវាមានចំណុចច្រើនដែលមាន3នេះ point to a wider context អាហ្នឹងគឺដូចយើងមើលឧទាហរណ៍ខាងលើអញ្ចឹងគឺយើងភ្ជាប់essay របស់យើងហ្នឹងទៅកាន់ broader field ទៅកាន់បញ្ហាជាទូទៅវា it's much beyond your essay link the entire discussion to the essay question and thesis ឬក៏មួយទៀតយើងអាចបើសិនជាយើងជាសិស្សយើងសេ assignment យើងអាច link essay ហ្នឹងទៅ assignment question ក៏បានដែរព្រោះ assignment question វា broad ហើយឯងឬក៏ចុងក្រោយយើងអាច end with a quotation ដែរប៉ុន្តែអាហ្នឹងសំខាន់ត្រូវតែយើងត្រូវចេះប្រើបើ end with a quotation ហ្នឹងអញ្ចឹងពេលដែលយើងហ៊ានប្រើ quotation យើងនឹងដឹងហើយថាពេលណាគួរប្រើពេលណាមិនគួរប្រើ Yes, and I will leave you to read this by yourself. How does the model work? អញ្ចឹងអានេះគេបញ្យល់ហើយថា main heading របស់យើងគឺ conclusion ហ្នឹងគឺគេ signal not use គឺគេអត់ប្រើទេដោយសារតែវាមានពាក្យវាមាន heading conclusion នៅហ្នឹងហើយអញ្ចឹងជាទូទៅបើសិនជា section ហ្នឹងវាមាន conclusion ហើយយើងអត់សរសេរ in conclusion ទេវាជាប់ដែរណាហើយនេះគឺ review របស់គេដែល use evaluative adjective អញ្ចឹងឃើញកន្លែងហ្នឹងគេមិនមែនតែ summary ទេគេមានប្រើ adverb ដូចជា vastly improve ដូចជា false sense of security well intentioned but poorly coordinated អាហ្នឹងសិតតែជា evaluative language ហើយ thesis restatement effective policy ហើយនឹង end sentence អញ្ចឹងចាំអាននៅហ្នឹងទៅ in detail ហើយនឹងចំណុចមួយដែលដូចខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងមួយទៀតគឺបញ្ហាដែលខ្ញុំប្រាប់មុនហ្នឹងគឺ review is like a summary ហ្នឹងត្រូវបែងចែកឲ្យដាច់ review is not a summary an easy way to distinguish between them to associate a review with how and why aspect and a summary with what or description អញ្ចឹងអ្វីដែលជួយយើងក្នុងការគិត review គឺវា answer តែ how and why ហើយ summary គឺវា answer តែ what ទេ what it's about តែនៅក្នុងនោះគឺថា how does it come about and why does it matter ខ្ញុំដាក់នៅក្នុងខ្ញុំដាក់ក្នុងនេះឲ្យដាក់ក្នុង chat ឲ្យអូខេចឹងខ្ញុំដាក់ក្នុង chat ហើយយើងអាច copy ឬក៏ screenshot ឬក៏កត់ទុកទៅគឺបើយើងចង់បែងចែកដាច់ summary វា answer តែមួយទេ what is it about អាហ្នឹងហើយ summary ប៉ុន្តែ review គឺ how does it come about បើសិនជាសភៅហ្នឹងនិយាយពីប្រវត្តិសាស្ត្ររបស់អង្គរវត្តតើគាត់គាត់ប្រមូល data មិនអីមិនហេតុអីបានវាចេញជាសភៅហ្នឹងមកហើយ argument គាត់ develop ប្រភេទម៉េច writing style គាត់ម៉េចចឹងណា and why does it matter ហេតុអីបានវាសំខាន់ចំណុចដែលយើងយកមកហ្នឹងព្រោះវាឲ្យយើងដឹងពីអីឬក៏ខ្វះខាតអីចឹងណាso that is the important thing គឺកុំ confuse review ជាមួយនឹង summary អញ្ចឹងដែលកន្លែងនេះអញ្ចឹងគឺ focus on what define and describe អានេះគឺ more summary than a review ហេតុអីបានយើងអត់ចង់ summary នៅក្នុង conclusion ព្រោះយើងនិយាយហើយអស់ហើយនៅក្នុង body បើសិនជា reader របស់យើងគាត់ interested in the detail គាត់មិនចង់មកមើលអី summary នៅហ្នឹងទេគឺគាត់អាចទៅ scan body បានហើយអ្វីដែលយើងចង់ក្រោយគឺយើងចង់ review of the key arguments like in the essay
yes, a composition style has been reviewed and it shows that yeah, a good composition អីចឹងទៅយើង Okay problem 2 គឺ include new information អាហ្នឹងក៏ no ដែរគឺយើងអាច extend វាទៅនឹង broader field បានប៉ុន្តែ you're not supposed to include new information ជាពិសេសនៅពេលដែល new information ហ្នឹងវាអាចធ្វើឲ្យយើង build new conclusion ណាព្រោះពេលដែលយើងដល់ conclusion គឺយើង reach conclusion មួយហើយបានន័យថាយើងមាន body ហ្នឹងយើងមានចំណុចបញ្ចប់មួយហើយ take home message ដល់ពេលយើងដាក់ new evidence ទៀតវាធ្វើឲ្យ reader គាត់ confuse គាត់ត្រូវគិតថាចុះបើសិនជាមាន new evidence ហ្នឹង consider អាហ្នឹងវាទៅជាអីផ្សេងទៀតហើយ Okay ចឹង end sentence this element is often missing in conclusion in student writing or it is confused with thesis restatement ដូចខ្ញុំនិយាយចឹងគឺ end sentence នេះវាមិនមែនជា take home message ទេប៉ុន្តែហ្នឹងគឺ end sentence ហ្នឹងវា answer question so what yeah so what អង់គ្លេសហ្នឹងបានន័យថាឥឡូវខ្ញុំដឹងហើយពលានហ្នឹងបើសិនជាឯងចង់និយាយពីប្រវត្តិសាស្ត្រអង្គរវត្តដឹងហើយ but so what តើតើវាឲ្យយើងនឹង link ទៅអីបានទៀត yes អូខេអានេះគឺ more okay and then នេះក៏ដូចគ្នាដែរ apply the model and then okay sorry មុននឹងដាច់ internet អូខេអញ្ចឹងចុងក្រោយយើងមើលចំណុចនេះបន្តិចទៅទាំងអស់គ្នាគឺ starting and ending your writing effectively are essential to creating a unified coherent discussion or argument អញ្ចឹងសំណួរខ្លះអ្នកខ្លះគាត់ឲ្យ strategy ថាឲ្យយើងសរសេរ body សិនហើយបន្ទាប់មកចាំសរសេរ introduction ហើយនិង conclusion ប៉ុន្តែការសរសេរ introduction បើយើងសរសេរត្រូវណាបើមិនសរសេរឲ្យតែបានទេ introduction ហ្នឹងគឺ introduction ហ្នឹងហើយដែលធ្វើឲ្យយើង enter your mind of your reader បើសិនខ្ញុំនិយាយឲ្យវារៀងចិត្តប្រសាសន៍បន្តិចណាព្រោះយើងត្រូវគិតថាការសរសេរហើយនឹងការនិយាយយើងមិនមែននិយាយពីទស្សនៈរបស់យើងទេយើងត្រូវនិយាយពី perspective របស់អ្នកអានរបស់យើងនោះបានគាត់អាចងាយយល់របស់យើងអញ្ចឹងអា intro ហ្នឹងហើយដែលធ្វើឲ្យអ្នកអានរបស់យើងហើយនឹងយើងហ្នឹងវា symmetry គ្នាត្រង់ហ្នឹងដែលយើងបង្ហាញគាត់ពី orientation ថាតើយើងកំពុងតែមើលទៅ problem ហ្នឹងពីជ្រុងមួយណា which angle you are viewing it អាហ្នឹងហើយដែលយើងត្រូវការ context topic sentence thesis statement ហើយនឹង scope ហ្នឹងដើម្បីឲ្យគាត់អាច view the issue from the same perspective like you do អូខេអញ្ចឹងអា six step process នេះយើងបានរៀនហើយហីអញ្ចឹងខ្ញុំ recommend ថាយើងសរសេរ introduction ឲ្យ strong ទៅដើម្បីឲ្យ orient reader របស់យើងតមកទៀតយើងសរសេរ body ហើយពេលសរសេរ body ហ្នឹងប្រហែលជាយើងមកកែ introduction វិញហើយបើសិនជា body យើងវាមាន time detail អីទៀតយើងគិតថាអូខេ introduction គួរតែ build របៀបនេះវិញ Yes and my rule my advice is be okay to rewrite everything okay ខ្ញុំសរសេរហ្មងទៅ Yeah អាហ្នឹងគឺជា tip របស់ខ្ញុំទេខ្ញុំឃើញភាគច្រើនដោយសារតែយើងចំណាយពេលច្រើនក្នុងការសរសេរអញ្ចឹងពេលដែលយើងបានសរសេរ intro ឬក៏ conclusion មកម្នាក់ៗអត់ចង់កែទេដោយសារតែគិតថាចំណាយពេលច្រើនហើយវាស្ដាយណាប៉ុន្តែបើសិនជាយើងសរសេរអាហ្នឹងដើម្បីជា school assignment ឬក៏ដើម្បី publication ដើម្បីបោះពុម្ពដូចជា research article ណាការដែលយើងធ្វើអញ្ចឹងវាអត់ជួយយើងទេជួនកាលពេលដែលយើងសរសេរ body ពេលដែលយើងធ្វើ research ទៅយើងឃើញថា intro របស់យើងហ្នឹងបើសិនជា rewrite it takes more time but it will make you a stronger scholar
it makes you a better writer អញ្ចឹងគឺយើងចំណាយពេលតិចទៅយើង be patient and be okay to rewrite everything ខ្ញុំធ្វើអញ្ចឹងរាល់ដងទេភាគច្រើន first draft ហើយនិង second draft ខ្ញុំមិនមែនកែតែ grammar ទេគឺជួនកាល it's a new writing ហ្មងបានន័យថាយើងត្រូវយកអា thinking perspective ពីអា draft ចាស់របស់យើងមកដដែលប៉ុន្តែ in terms of word choice structure format organization វាសឹងតែ it's a different kind of essay. Yeah, so that's my last tip. Like, be okay to rewrite everything as long as you follow the principle, the steps. Once you know that a better way is to rewrite it, then be okay. Put in extra time and rewrite it. It will pay off. You will become a better writer. Okay. So, do you have any question? Okay, so let me check. Young brother Tikia, any question you have? Okay, good. And then okay, you just ask a question. Do you have any other question? ដូចជាអត់ទាន់មានទេ teacher ចាំមើល Okay. អាន ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងអាននឹងបន្ថែមទៀតទៅអ្វីដែលសំខាន់នៅក្នុង intro ហើយ conclusion ដែលយើងរៀនថ្ងៃហ្នឹងគឺខ្ញុំអត់ចង់ឲ្យយើងយល់ដូចយើងធ្លាប់រៀនកន្លងមកដែល introduction យើងគ្រាន់តែសរសេរទៅ general specific ទៅវាអត់តាក់ទងនឹង body ភាគច្រើនខ្ញុំឃើញយើងសរសេរគឺ say general issue យកបណ្ដោយវាអត់តាក់ទងទៅនឹង essay question អត់តាក់ទងទៅនឹង topic ទេអញ្ចឹងក្នុង academic writing វាអត់ចង់ឲ្យយើង think that broadly ទេគេចង់ឲ្យយើង think narrowly and think specifically អញ្ចឹង orientation perspective ហ្នឹងយើងមើលក្នុងហ្នឹងទៅហើយ conclusion ក៏ដូចគ្នាដែរ conclusion is not a summary and conclusion is not a paraphrase of the introduction conclusion ត្រូវតែមាន review of the key argument built in the body introduction វាអត់មានអាហ្នឹងទេព្រោះ introduction យើងអត់ទាន់មាន argument អី build ពីមុនមកហ្នឹង introduction វាជា starting point conclusion វាជា ending point យើងវាត្រូវតែ more established more focused okay so read more and on Friday we will look at the body and then when we put it together I will give you an essay questions and then everybody will yeah it's optional if you want to write then I will give you feedback ចឹងយើងហ៊ានសរសេរសាក topic ប្រភេទ focus ចឹងណាចង់ដឹងថាយើងសរសេរបានដល់កម្រិតណា put everything together ចឹងហើយសុកយើងនឹងមើលទៅលើ paragraph structure សម្រាប់ body ហើយបន្តមកទៀតគឺយើងអាច okay to write yeah an essay បានហើយ okay thank you for your participation today and see you again on Friday good night everyone